Brecwast, pryd pwysica'r diwrnod. Bob bore, byddai ma cyn gwaith yn y cegin yn paratoi brecwast bydd yn cadw'n bol yn llawn tan amser cino. Mae dros 25% o pobl yn gadael tŷ yn y bore heb bwyta brecwast. A'r hoff brecwast yng Nghymru? Y fry-up. Dyma cwpl syniadau i chi gartref ar sut i paratoi y brecwast perffaith. Y brecwast cyntaf fi'n mynd i dangos i chi yw uwd banoffee Carys. Cymrwch un sgwp o uwd a'i roi mewn sosban. A wedyn cymrwch un sgwp o protein powder siocled a'i roi yn y sosban. Ychwanegwch 250 ml o ddŵr. Cynnwch y nwy. Trowch y cyfan yn y sosban a coginiwch tan mae'n barod. Pan mae'n barod, rhowch y cyfan mewn i bowlen. Torrwch banana yn ddarnau. Rhowch y darnau banana ar ben yr uwd. Rhowch chips siocled tywyll ar ben y cwbl. Ac i orffen, chips cnau coco am tymed bach o crunch. A dyna chi, uwd banoffee Carys. Yn ail, signature dish fi, pancos bananas Carys. Achos fi'n bananas. Oh, it's ridiculous! It's ridiculous! Torrwch ddau wy i mewn i fowlen. Sleisiwch banana yn ddarnau bach. Dodwch y banana gyda'r wyau. Wisgo a masio y cwbl gyda'i gilydd. Twymwch yr olew yn y ffrimpan. Dodwch llwyed o'r mix yn y ffrimpan. Coginiwch y pancosen tan bydd e'n barod. Rhowch y pancosen cynta ar blat. Rhowch dollop dda o peanut butter ar y top, a wedyn drislo bach o fêl ar y top. Sbrinklwch tam bach o cnau cymysg a ychwanegwch blueberries. Bydd eisiau chi wneud y broses ma ddwywaith eto. Oh, tico, tico, ta, this tico, tico, he's a cuckoo in my car. May not want to win. Ac yn drydydd, wyau avocado. Torrwch sleisen trwchus o fara rye. Tostiwch y bara, torrwch yr avocado yn ddarnau mân, ac yna i fasio mewn bowlen. Torrwch ddau wy a'i wisgo. Sbreiwch ychydig o olew i ffreipan, ac wedyn sgramblwch yr wyau a'i coginio. Rhowch y tomatos yn y ffreipan i dwymo. Rhowch y tost ar blat, rhowch yr avocado fel spread ar y tost, ac yna rhoi y wy di sgramblo ar ei ben. Ychwanegwch y tomatos, ac yna digon o halen a phupur. A dyna ni, wyau avocado. May not want to win. Gair o gyngor i chi, peidiwch chi byth â gadael y tŷ heb fwyta brecwast. Tan tro nesa, cofiwch bwyta'n iachus, bod yn hapus a cadw'n gryf.